Нұр сіңсе жақсы жігіт жүрегіне, байсалды болады екен мінезі де. Жігіттің сабырлысы нағыз еркек, болаттай берік болса бір өзіне. Менің төртінші кішілерім ұлым Хан. Қабылыңыздар! Ерім бар елім үшін мақтаны, темірде жүрегінің қақпаны. Болаттай берік болсын сынбайды, қазақтың қайсар азаматтары. Жүрегі жомарт адам бар елде, санаулы мұндай жандар әлемде. Серіге ән арнаймын деп едім, тұрамын еркек болып әдемде. Ассаламу алейкумде. Айтшы ата. Ассаламу алейкумде. Жарайды.